He ai ki ngā uri o te tangata i whakamatea rā e te Karauna i runga i te whakapae kore kiko, kua ea tā rātou tautohe mō te mana o tō rātou tipuna, 150 tau i muri mai. He mea tārore te kakī o Mokomoko nō Te Whakatōhea, ko te whakapae nāna te mihingare a Carl Volkner i kōhuru. Nō te rangi nei i whakamanahia ai tētehi pire e te Whare Pāremata hei whakaora i tōna mana me te mana o tōna iwi. Nā kōrero whakaotinga a Mokomoko, Tangohia te taura mai taku kakī kia waiata ahau i taku waiata. I te rā nei, tokoono o tōna reanga e waiata nei i ana kupu. Mokomoko was convicted on the basis that it was his rope that had been used to hang Faulkner. Mokomoko had tried to assist Faulkner, but instead was framed as a murderer, his lands confiscated, people persecuted, and mana and character disgraced. We want to see an end to it. Too long. Tauwhiro ana te anga o nā Raiana ki ngā kupu harakore o te rangatira nei. Before he was killed he uttered, E mate harekore ana ahau. Tēnā koutou Pākehā, hai aha. He 150 tau kātahi anō ka āhua hāngaro te pūnoti o te taura. I tangohia te taura i taku kakī. Ahakoa he pouri, he pakari tonu tērā kōrero. I roto i ana kupu te kahanga o te whānau i te waha i nā taumahatanga. It may have removed the stigma and shame from the individual, the rangatira mokomoko, but certainly they've had to wear it and carry it through generations. The kōrero of the whānau is that Mokomoko's wife, Kimohia, was repeatedly raped before being bayoneted to death by government soldiers. Inā te pātai, ka taea te haere whakamua? It's a pity it's taken this long, hei aha, we're here now and we will continue the journey that our kaumātua started. Ko wehe ano hoki ratou ki te ao o te wairua. Kei roto te whakamutunga o te pire nei i nā ringaringa o te Minita Māori ki te kawe ki tōna otinga o te pire mokomoko wetehara e haumaru ai tōna āhua, tōna mana, me tōna ingoa pai. Tini Molyneux, Te Karere. Ko Summer Mokomoko, 16 ōna tau, tētahi o ngā uri i te Whare Pāremata i te rangi nei. Nō te reanga tuaono a ia o te whānau. Kei tō mātou tari ia i Te Whanganui-ā-Tara. Tēnā koe Summer, kei te pēhea koe? Kia ora, kei te pai ahau. He pēhea te nui o tēnei rā ki a koe, ki tō whānau? Um, he rangi tino nui tēnei mōku, mō te whānau a Mokomoko ka tahi, ka rua mō te whakawha, mō te Whakatōhea whānui tonu, me te tuku whakapāha atu ehara a Mokomoko i te tangata kōhuru, me ngā momo whakawhiu katoa i ūhia ake ki runga i a ia, me tōna whānau heke noa mai ki ēnei rā, e unuhia ai te pouri, te mamae ki runga i a mātou te whānau a Mokomoko. Engari i tēnei rā, kua kitea i ōna reo e tangi ana. 16 noa iho ō tau, tō pakeke, i pēhea rā tō mōhiotanga ki te hītori o tō tīpuna i a koe e tipu ana? Ā, mōhio pū ana ahau ki te hītori o taku tīpuna, kua tō ia ki roto i ahau mō ake mau rawa, ā, ko tēnei tētahi o ngā kaupapa i whakauruhia I ahau i nga whakataetae mo nga manu kōrero a motu, otirā i nga hararei, ka hoki mātou ko aku karanga ki Opōtiki ki nga wāhi o a mātou tīpuna whakarongorua ki nga hītori o a mātou tīpuna. Nō reira, ki ō whakaaro, he aha rā te hua o tēnei pire? Ko te hua o tēnei pire mōku ake he hikina I te whakamā mai i tōku tīpuna a Mokomoko kia wātea atu mātou ngā uri whakaheke ki te hīkoi, ki te whai ao, ki te ao mārama. Otirā, ka toko ake a mahara i roto i ahau mō aku koroua e rua i ngā marama tata nei rāua i hinga, a Koro Manny Mokomoko rāua ko Koro Tenga Biddle, ā, kaha nō rāua te ārahi i a mātou te iwi o Te Whakatōhea mō tēnei kaupapa nui o mātou. Ā, kōingo, he nui ake te aroha e kōingoingo nei i roto i ahau, ā, he ngaru kei tawhiti ngaro ai, nō reira moe mai rā. Summer, ataahua ō whakaaro, ataahua hoki tō reo. Kei te mihi atu mātou o Te Karere ki a koe, ki a koutou katoa mō tēnei rā nui whakaharahara, nō reira, tēnā rawa atu koe. Ataahua.